¿Lo viste? Pero no sé si ya estará vivo. Hasta como que estoy en cuenta. ¿Lo meto aquí? ¿Eh? Se agarra un poquito. Un poquito. Saludos, un poquito. Saludos. A rato que lo suba al Facebook. Nomás que chulada. Fíjalo así como la barrera en el suelo. ¿Qué le queda? ¿Dejó la hebra? Le dejé la pinche hebra y que si lo muerde la mujer se va a enredar el güey. Ahora para desenredarlo, güey, aquí está bien cabrón. Móchale. ¿Eh? Móchale. Lo dejo ahí. ¿O sí? No creo que no traiga más anzuelos, ¿o sí? Pues sí, algo más. Entonces. Y plomo también. El plomo sí lo pueden mochar. Bien, pico con todo,